Evans yn arwydd o dîm da pan ydyn nhw'n chwarae ar eu gorau, maen nhw dal i fedru sicrhau buddigoliaeth. A dyna'n union aeth y Bari yn ebyn Caersws. Fe'ithyn nhw ar y blaen wedi 7 munud, Paul Evans a'r penniad o groesiad Gary Lloyd. Ond fwy nag unwaith y tymor yma, mae'r Bari wedi dangos gwendid yn eu hamddiffyn nhw. Sgiliau da gan Andrew Davies yn twyllo Gary Lloyd fwy nag unwaith. Yn llwyddo i gael ei groesiad mewn, yr ymddiffyn y wael, ond ddim hanner mor wael a cyfrenedd Pat Mountain yn y gol. Yn golling o bêl, Rob Hainer ar bas at Davies, a tasg hawdd ganddo fo i ddod y Caersws yn gyfartal. O 7 munud wedi'r egwyl, roedd y Bari nôl ar y blaen, ergyd hyfryd Jamie Jenkins yn gadael Evans yn stond. Yna mi gafodd digwyddiad mwyaf dadleol y noson. O'r croesiad, Sean Jehu oedd y cyntaf ymateb, Mountain eto'n methu ei dal hi, ond y farnwr o'r farn bod yna drosedd wedi bod ar y gol geidwed, mawr hyfhad iddo fo. Mi gafodd Rob Hamer ei ddanfon ar y maes i tîm cartre, ond fe ond y dim i Jehu unioni'r sgôr dyrgu cryf, ond y Bari'n ddiolchgar i'r bar ac am y tri phwynt hefyd.